Достар, райондағы мақатын жетінсіздер ашы шықты қо? Әлі көрмендер мәне? Осы видеоң астындағы сілтемен басып, жетінсіздер әрін көріңіздер. 1, 2, 3. Қоймасам ше? Сонымен, есімімді айтасың ба? Айрис. Неген керемет есім. Менің есім Арсен болады. Арсен? Қызға, сонша уақыт ұнатып жүрген қызының есімін білу үшін қанша уақыт күттім? Сонда күту қиын болды ма? Жоқ, жалпы айтып жатқанмын ғой. Негізі сен қай қаладан келдің? Біз көп қаланы аралап келгенбіз, негізі Алматыдан. Бірақ ол жерден кішкентай кезімде көшіп кеткенбіз. Алматы? Мен де ата-аналарым Алматыда тұрады. Ал қазір мен ата-әжем қасында. Сол кем басым ғой. Неге ата-анаңмен бірге тұрмайсың? Енді ол кісілердің де жұмыстары көп. Бір жағынан да ата-әжемнің жастары кеп қалды. Оларға да қамқор болу керек. Күшті. Сен сондай қамқор деп ойламаппын. Сені көрсе қызар, қыздардың артынан жылмыңдап жүре беретін бос жігіт шығар деп ойлағам негізі. Иә. Ондай болғам. Қазір ондай темаларды қойдық қой. Жарайсың. Неге бірден қойып кеттің? Негізі ондай дүние маған жаныма жақын емес. Жігіттер жаныма жүрген соң амалсыздан барасың. Сосын оларды да жамандыққа қимайсың ғой. Жарайсың. Біздегі әлім жеттік, районның темасы деген тоқтамайтын шығар. Тоқтайды. Дәл өзін тоқтату үшін мен әрекет жасаймын, көресің ғой. Сол күнді асыға күтемін. Сосын сол күн болған кезде сен мен бір өтінішімді орындайсың ба? Болғанда өтініш? Кейін айтып қоярсың. Жарайды. Өзің туралы айтпайсың негізі? Өзім туралы не айтамын? Ош! Қош келдік, братишка. Күтіп алмадыңдар ба? Ачо, ашылысың ба? Ей, сендер кімсіңдер? Балам, танымадың ба? Мен сенің әкеңмін ғой, балам. Қудыртпаш, брат, демаламай қалды. Общем, былай, братишка. Саған 3,5 минут уақыт берем. Мына район смотрящий мен алдыма кеп бір түсінбедім. Ей, сөзімді бөлмеймін мен. Или болмаса басқаша сөйлесеміз. Шынында? Ей, түсінбедім. Қандай смотрящий? Мен бұл районнан емеспін. Опана! Как раз, кассейный районға барамыз. Күтіп аласың, түсінбе? Как положено, о, Ақтастархан, Көктастархан, Қызылдорожка, Сушняк, Мушняк. Мен бастырасыңдар, о, понятно? Түсінбедім. Бахам, әлі түсінбедім. Сен бізді танымадың ба? Танымадың ма? Онда бетейік. Давай онда тан. Опта дайырыш. Давай. Таныдың ба енді? Жоқ, танымадым. Все, братишка, енді таң жүретін боласы. Давай. Осы район ба? А? Осы район ба деймін? Я, брат, осы район. Смело. Сен район емес қой? Ладно. Маше қақтым осы район не ма? Осы район ба деймін, Забаддамский деген. Короче, осы 4-ші район ғой, Так, 8-й дейтін район бар, соң 5-ші район болады. Нормально сындырып, теңгестеп айтамыз. Әдем ба? Нормально. Короче, ұзын сөздің қысқасы, Бико мен Гашон кеме тұрып, нормально теңгестеп олайық. Әйтпесе білесіңдер, олар келсе бізге нан жоқ. Сол үшін уақыт жоғалтып кеттік дейсіз. Рома, ол үшін бізге бір арнайы ақша керек қой бастау үшін. С нулян бастай береміз. Жігіттер? Мұлар сияқты ғой осы районды жүріп қояды. Салам алейкум, пацаны. Уағалейкум салам. Сендер мына жақта смотрящий.
видео салған шыққандар. Рома, братан, видео салған көрінмен бұл кейін, мұлар сақтап, чо там, әп көте берейін ба? Өй, не прикол ұстап тұрсың сен? Түсінбедін. Өй, тоқтас, өй. Байқайым осы видео салында нормал теңге тауатқан сияқтысыңдар ғой. Тауатырқ, а чо? Вот, тауатқан теңгелерің бүгіннен баса, бізге бересін, түсіндер ма? Қалай сонда? Қалай болғанда, былай ғой, братишка. Былай. А! Все, нормально, давай, Баха, тур. Давай, тур, Баха. Нормально. Ей, жаты, ешек, дақшыңын. Өй, сұрап тұрасың ба, ала салшы. Уа, кеткен жеге. Зарина, не болды? Қанша күннен бері күңгісіз жүрсің ғой? Норма. Асен, Асен, қайғыра бермес сол үшін? Кім Арсен туралы қайғыр батыр? Сен. Кім осыны бастаған? Арай сен ғой, Арсен сен жақсы көреді, жақсы көреді деп қоймаған. Біз баста көрдік қой жайғаны. И сосын, сен де оны ұнаттың ғой баста? Оны ұнатсам, тек қана дос ретінде ғана. Райондағы балалардан қарағанда адамгершілігі болғасын. Енді Арсенді ұмыт, ол саған дұрыс жасамады. Жақсы көргенменен шын келбетін көрсетпеді ғой ол. Сен де енді ұмытпа. О, қыздар. Зарина, Арай. Қалайсыңдар? Жақсы. Ана не ол? Арсен. Зарина, немене ақ бұлай отырсын? Мен қалай отырым керек енді? Күле отырсай? Деп ше? Кука, осы Арсеннің қасы бар ма? Әңгіме қайда жатыр де? Сол үшін көңкені түсірсең, ұнататын қызы бар. Әшін Арсенге ешкім ұнамайтын ғой? Білесің ғой біздің Арсен? Адына өліп қой, адына өліп қой. Арайдың туған күнде билеп жүрген қыз ба? Дәл өзі. Біраз болды. Арсен ол қыз үшін талай тырысты ғой. Бірақ оның проблемасы ол емес, конкретті проблемасы бар ол. Не болып қалды тағы? Бір балдар Тимофеевке барғанбыз. Сосын Арсен разынары шықпады, аққасы жер қылды. Сосын аққас оны районнан қуып жіберді. Неге олай айтып жатсыңдар? Барлығымыз бір районда тұрмаймыз ба? Өзіне де сол керек. Зарина, олай қатал болмасай. Мен қаталық туралы сенің баш маған? Жүрегің жаралады деп, олай иттік жасауға болмайды ғой адамға. Басым қатырмашы. Жер айтып кеттім. Енді Арсен қайда жүр қазір? Білмеймін, районын көрмеп. Сол бағана қызына кеткен жер. Қой, аяқты мен Димаш күтіп тұр. Жақсы. Рома қосу Сафура. Екең әлесінің кетпейсіңдерші? Қойша, болды ғой. Айтпақша оған айттың ба? Нені? Ромаға? Жоқ, айта алмадым. Отты, мұнда өзің білші. Айрис, сұмқасыңызда бұлайда өтетін жатым бүгін жоқ қой? Алдым, қатты айтып қоған сияқтым. Несін қатты айттым? Өз орның біліп жүру керек қосыл үшін. Бірақ сені көте дұрыс. Күсөйтімді адамдар келеміз, келмей ма? Олар келмесе мен патрулалам келеді. Мұна сөзің нөріге естімесін. Нөріге естісе жүрегі жарып кетер. Қандай денесімен көрінбейді ау жүрегі. Сонда да Айриске қатты айтып қоған сияқтымын. Зарина мен сөйлесу керек еді. Қақты жүр екен осы. Зарина? Өзі отыр екен. Ол Зарина? Өзі отыр. Зарина, тоқташ, сөйлесейікші дұрыстап. Мен саған айтарым жоқ. Отыр сөйлесейік. Не айтайын деп едім? Зарина, сен Арайдың туған күнінен кейін біртүрлі болып жүрсің. Маған ренжілесің ғой. Өзің де білесің екенсің ғой. Зарина, біздің арамызда барлық достық, біздің сөйлескенімізде барлық достық қарым қатынас жатады. Менің басқа ойым жоқ. Сен маған енді сөйлес. Зарина, тоқташ. Мә, ақасыз деп өз көшеде 1041 рет өткен шығар. О, Арсен. О, қалайсың бауырым? Жақсы шүкір, өзің қалайсың? Жақсы. Не істеп жүрсің? Не істеп жүрсің бағанда сол жүргем? Аққасырақта.
Аққас демекші, аққасарды өзіне тұппай жүрім. Оның үстіне сенмен де арылысы болмайды. Боптына жақсы, мен жылжейін. Жақсы, брат. Кез келген уақытта келігі дайымын ғой бауырым. Дай. О, Айрис, бүгін сумкасы епсің ғой? Сәлем, қыздар. Неге кешіктің? Ата-анама көмектескен едім, сол үшін кешігіп қалдым. Қайталанбайсың? Иә, Айрис, өткендегі жігітің не болды? Айтпақшы, ол осы районға келе ме? Жоқ, келмейді. Сау қалма. Сәлем, қыздар, мен кіріп шығайын, иә? Қайда? Бірінші ақшасын төлеш. Шыққасын төлеймін ғой. Арай, тоқташ. Қайда барасың менсіз? Үйге. Өткенде мен айтқан реже отсын ба? Жоқ. Просто саған еттік жасады деп, сенде оған еттік жасаған дұрыс болмады. Кім осыны бастаған? Сен емес пе? Иә, Асеннің қайдан білем басқа қызға қарап кететін. Тем более, білесің Асеннің қазір қандай да жағдай жүргенін. Біреу жамандық жасады деп, барлық жақсылығын ұмыт кетуге болмайды ғой. Иә, сенікі дұрыс. Бірақ та мен Арсенге әлі ренішім басылған жоқ. Жәдетіп кеттім. О, қыздар екен, воздушный шарик, қалайсың? Кімсіңдер сендер? А? Қызым, мен танымадың ба? Мен де сен әкеңмін ғой. Қудыртпашы разы. Ошым жігіттер мен бала кезінде алдап жіберген екен ғой. Қалай? Күнді аспанда ғана болады деуші еді. Оказывается, күн алдымда тұр екен ғой. Солнце должен быть один. Шай ма шай? Родной, қашы жасаңдай оны? Күн жағыз болу керек. Қойш дедім, ол саған не ондай. Бір сұлулықтың іші отыр. Дұрыс қой сен емес. О, осы қыздың. Равной, фуысың әдем. Мошын. Жиге. Ондар сұлық таңғырады ма? Жігіт басымыздың бұл қыздарға тиіскеніміз жарамас. Сен болу ертең болашақ балаларымыздың анасы болу мүмкін. Болды, болды. Сендер қай районның баласыңдар? Восьмой корпус деген естісіңіздер ма? Восьмой емес, қателеспеңіз. Восьмой корпус. Арай, Зарина. Барлығы дұрыс па? Кім оған? Бұл ақтан шыққан бұқан. Зарина, бара беріңдер. Өзім шешпесем болды. Леха, қолды былғамай ақ қойыңдар, родной. Өзің не аласың ғой? Смело, родной. Барыш, барыш. Қоландыра, сүйгі! Байты, сұраш! Стандарт! Аққас, сен әрін таптың ғой. Сықырсаң жауап берем ғой. Ой, оқпай, оны ойламаптың ғой. Дима қайда? Білейм, жүрген шарып бір жерде. Не ғой, Арсенді көріп тұрасыңдар ма? Бағанағына районы көргім. Оны құрту көрік. Аққас, не ағас оған тесіп? Не, жаның ашып тұр ма не? Жоқ ғой, сонда да айтып тұрым да. Аққас. Дима! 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 Не болды? Не болды саған айым? Арсен ба? Жоқ, басқа район балалары. Басқа районда не істеу үшін? Романның районынан шығып келатқан бөлтен балдар жүр екен. Қай районнан? Білмеймін, ішінде баха дейтін біреу бар. Главар ма сондай? Сәлем қыздар, қалайсыңдар? Жақсы. Келіңдер жігіттер. Рома қайда? Рома бізге тасап кеткен, тірліктермен жүр. Жақсы, сонда рахмет. Жарайды. Бұлар қай районның балдары? Қателеспесем, Ромалармен жақсы араласатын сияқты, иә? Иә, олар дос. В общем, екі районда дос қой. Қайда? Қайда кетіп бара жатсың? Қайтып барамын ғой. Ақшасын төлесеш? Ақша жоқ. Қалай ақша жоқ? Кәдімгідей. Моля, делай красивый. Түсінбай. Түсінбай. Ее, мана. Андай қызық бүлчет көрттір ма? Не қылдың Кука? Айттың ма? Өзім айттым. Анаң қалай айтасын? Былайына тұрып. Қызан мен ішке кеттім. Иә, мен де. Айрис, сен қал. Жарайды. Сен жаңадан келген қыз емессің ба? Есімің кім еді? Айрис. Ромалар келсе бізге бір хабарын берсін, жарай ма? Жарайды, келсе айтам. Басқа? Басқа ештеңе керек емес, сол хабарын берсінші. Иә,
жігіттер плотно таяқ жедік қой мал боп. Иә, олар қақтан келген екен. Баха деді ма. Көрсетеміз оларды. Қалай Рома? Аққастармен де ара қатынасы үзік қой. Иә, қайттан барсақ аблом ғой. Олар Аққастардың районына баратын шығар. Барса олар бізге де қайттан келуі мүмкін ғой. Басқа райондарға шығайық, солардан хабарлайық. Иә. Бірақ біз оларға шығамыз дегенше қырылып қалмаймыз ба? Рома, неге сен басыңа түсетші? Ана видео салонды қыздарға тапсырғаны дұрыс болды. А то ана видео салонында айырылып қалатын едік. Енді олар қыздарға тиіспейтін шығар шіли. Жоқ, тиіседі олар. Қыздарға тиіссе мен қарап тұрмаймын. Содан жігіттер түрлерің не болған? Не болған деп ойлайсың? Ол деу басылып. Мен бұл жерге жақсы мақсатта келіп тұрмын. Енді біздің де балаң қолсынған. О, міне, ұрлаған жауабы ғой. Томпақ. Болды, қырылып тұратын уақыт жоқ. Бізге бірігіп оны тоқтату керек. Бақаны естіген шығарсыңдар. Естідік. Сол ғой бәрімізді қырып жойып жүрген. Аққас. Сонда сендер бізге қайтадан қосылғыларың келіп тұр ма? Біз жақында бизнес ашайын деп отырық. Оны да ұрлайын деп отырсыңдар ма? Нурик, қош. Бізге соны бірігіп тоқтату керек. Біріксек бірігейік онда. Мә, бағанаңыз ойына кетпей атқанша. Шо там, Рома, не ойланып тұрсың? Бағана бір қыз көрген ма? Осы сен қызды ойламайтын кезде ойлайды екенсің, ә? Ой, брат, ол теріскі қыз. Төбелескен көрсен, ой бау, сен айыра болады. Жосық шашылынса ма? Жоқ, жүсі көрсетем. Жүр. Ана отырғаныр ма? Осы ма сонша мақтаған қызың? Жоқ, ол қыз кетіп қапты. Тастыш, кетті ғақ қыз. Мәң ойыңыз өтті. Бәл бала! Тастауым, одан көр бізген олар маңызды. Оппана! Әй, бірінші кімді ол? Жота, Марсенчик, асылысың ол? Ассалам алейкум, брат. Уалейкум ассалам. Жота, брат, ассалам алейкум. Кеп қапсыңдар? Көп болды ма кекенде? Көп болған жоқ. Сөзің қайда асылысың? Бірек тіліктеріме шыққан ма? Өздерім? Бізде сол жүргеміз. Райондар, тексер, бар, бер, чопа-чом, тынышпа өздеп. Сендерде қалай, бәрі нормалі ма? Нормаль, нормаль. Нормаль емес сияқты ол? Қолыңа не болған? Жай, еш нәрсе, братан, қой бер. Қалай еш нәрсе? Қолың қан-қан болып, не бүлдір жүрсіндер? А? Еш нәрсе, брат. Басқа районнан сын жүрсіндер ма? Жоқ. Өз өздерімен қырылып жүрсіндер ма? Жоқ, братан, нормаль бар. Сане, қайталау керек па не? Ошын, братан, районға қонақтар келіп қапты. Қандай қонақтар? Баха. Баха? Сен кетті бір. Тілегенің алдыңнан іздеме ақтаулар деген осы екен ғой, ә? Сен бай Аққас деген? Йо, братан, атыңызды қақтан біліп қойды? Баха деген осы ғой, ә? Сен сындырып жүрген. Енді біз оны сындырамыз. Жігіттер, біз сендерді по-любому айырамыз, жейміз, да? Давай арасын арасы, қалай қарайсың? Ман, мына сөз намысынан тиіп кетті, братан, өзім шығайын. Жоқ, Кука, керек емес, өзім. Братан, просто қоймайсың, қолып шығар. Кука, Ромаларға хабар бер. Кеш. Қыздардікі де дұрыс негіз. Осындай сырттан жау көрген кезде бірігіп қарсы тұрмасақ болмайды. Бай, қабағымнан жос көрді ғой. Жігіттер, бізге любой уақытта дайын болу керек, олар кез келген времяда ысқырып қалуы мүмкін. Ән, уже басылып кеткен сияқты жүрдер. Ah!
Эй, тоқтанды! Достар, райондағы мақатын жетістер ашықты қо? Әлі көрмендер ма не? Осы видеоң астындағы сілтемен басып, жетістер айын көріңіздер. Босай, тесіз көрсей, бол-бол.